إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة، ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана субхьанаху ва таӀала муьтӀахь хила аьлла, и АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀо царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхоьллина волуш волу АллахӀ Дала, вай ийман хилар вайна теш хӀуттуш, اتقوا الله, шех кхоьруш хила боху. Делах кхерар, Дала бохург дар, ма де бохург Ӏаддитар, Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо гена валар, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна хьайна юкъа ахь юьлуш йолуш йолу пардо, иштта АллахӀ Дала Делах кхера боху вайга, وقولوا قولا سديدا, дика дош, нийса дош, бакъ дош олуш хила. АллахӀ Дала шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай цкъа хьалха элира, Къуръан чохь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала адаме кхайкхам барри, чохь са доцуш долу хӀума кхечу хӀуме кхайкхам барра ша тайпа хуьлу. Масалан, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي. И Нухь-пайхамар къоман Ӏазап сацочу хенахь: хӀай латта, хьайн хи чу оза, хӀай стигал, и хи сацаде аьлла, амар дечу хенахь, يا أرض аьлла, أيها ца олуш, يا أرض аьлла сиха аьлла, юкъа и само йойтуш йолуш йолу эппа ца далош. Амма адаме кхойкхучу хенахь: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الإنسان، ما غرك بربك الكريم. يا أيها олий, и само йойтуш йолу элп юкъа даладо, хӀунда адам гӀопаллехь долу дера, дисина долуш долу хӀума АллахӀ Делан амара ладоьгӀна и кхочушдан кийча долу дера. Адам гӀопаллехь ду. Цундела иза гӀопаллера вай самадохуш дуккха хӀумаш ду, цхьадерш вай хьалха хьехар а дина вай дӀадаханчу хутбанашкахь, тахана кхин а хьахдо вай царах. АллахӀ Дала боху субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Тахана вайна гондахьа даиманна хӀара гуш долуш долу, вай дӀабохка а ца кхуьуш хӀара нах леш баларш, вайга само яйта дезаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча валар даиманна адамега само йойтуш хӀума ду. ХӀора адаманна ша лийр дуй хаьа, бусулба стагана ша велча АллахӀ Дала дуьхьал хӀотта везий хаьа. ХӀокху аятехь дуьйцуш дерг а, АллахӀ Дала хьо дуьхьал хӀуьттур долуш долу, и къемат де дуьйцуш ду иза. Йовмул-хьасра, къемат де ду. «Ва анзирхӀум», ахь кхерам таса цаьрга, боху АллахӀ Дала пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «йовмал-хьасра». Хьасра, хьо дохко вийр волуш долуш долу де ду иза. «Из къудиял амр», и болх кхочуш хиллачул тӀаьхьа, изцехь къемат денахь ялсамане воьдург ялсамане, жоьжахате воьдург жоьжахате, царна къастам а бина, и сацам бечу хенахь йолуш йолу хан ю. «Ва хӀум фи гӀафла» аьлча, хӀокху дуьнен чохь иццбалхан гӀопаллехь болуша, хӀокху дуьнен чохь адам гӀопаллехь долуш йолу хан ю иза, «ва хӀум ла юъминун». Уьш гӀопаллехь болу дера, цхьаверг ийман диллина Делах тешаш волуша, делахь а иза Ӏосалла чу вахана гӀопаллехь хуьлу, цхьаверг ийман ца дуьллуш гӀопаллехь хуьлу. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ийман диллина дика Ӏамал ечарах дойла вай. Иза денца АллахӀ Дала Делан Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерам таса аьлла. Къемат де ду иза. ХӀора стаг дикий, вон дохко вийр волуш волу де ду иза. Цхьаллигора цхьаъ вуьсур вац цу дийнахь дохко ца волуш. Диканиг ша диканехь сов хӀунда ца велара те аьлла дохко вер ву. Вониг а ша и вониг хӀунда дира те аьлла дохко вер ву. Ийман ца диллинарг ша иймане веана валар, ша Делан Элчанах теш валар, цуьнан тӀаьхьаваьзна валар ша бохуша, хӀора адам а шен дарже хьаьжжина, шен хьоле хьаьжжина дохко вийр волуш волу де ду-кх и къемат де. АллахӀ Дала лардойла вай. АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай. Цундела АллахӀ Дала сурат Зумар чохь вай тобане кхойкху. И де массарна тӀедогӀур долуш долу дера, тобане кхойкху вайга: «Къул я Ӏибадияллазина асрафу Ӏала анфусихим ла такънату мин рахьматиллахь». Ахьа ала боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза къинойн чу бирзина, иза къинойн чу бахана болуш болу иза шен лайшка Делан къинхетамах дог ма дилла, «Инналлаха хӀувал гӀафурур рахьим». АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, баккъала и АллахӀ гечдеш, къинхетаме ма ву алий, дӀахаам бе цаьрга. Цул тӀаьхьа: «Ва анибу ила раббикум ва аслиму лаху мин къабли ан яътиякумул Ӏазабу сумма ла тунсарун». «Ва анибу», АллахӀ Деле дерза, АллахӀ Деле тоба де, и валар шайна тӀедалле, деллачул тӀаьхьа кханалерчу къематденахь аша дина долу хӀуманна шуна цхьа а гӀо дан хир воцуш долуш долу де ду шуна иза, и де шайна тӀедалле, тоба де, «ВаттабиӀу ахьсана ма унзила илайкум», шайна тӀедоьссина долуш долу, уггар гӀоли долуш долу хӀуманна тӀаьхьадаза, ай, Къуръан ду иза, «мин къабли ан яътиякумул Ӏазабу багӀтатан», и валар шайна цӀеххьарна далле, «ва хӀум ла яшӀуруна», и догӀу ца догӀа а ца хууш, и валар догӀуш долу дера, цул тӀаьхьа боху: «Ан такъула нафсун я хьасрата Ӏала ма фаррату фи жанбиллахь». ХӀокхахь йолуш йолу хьасра ю-кх иза. «Ан такъула нафсун», «алла такъула нафсун» бохург ду-кх иза, адамо ца ала. ХӀун ду цо эр дерг? «Я хьасрата Ӏала ма фаррату фи жанбиллахь». Ма дакъазло ю-кх хӀара, ма дохковир волуш долу де ду-кх иза, ма эшам бу-кх хӀара боху цу денахь, иза АллахӀ Делан хьокъехь долуш долу хӀуманна ша эшам барна дохковир ву иза. «Фи жанбиллахь» аьлча, АллахӀ Делан амар ахь Ӏаддитар, АллахӀ Делан нахьи, цо ма де бохуш ахь хӀума дар. ХӀора стаг дохковер ву. Цхьаверг а вай ма-аллара, ша диканехь сов хӀунда ца велара те аьлла, вер ву, масалан, Делан дуьхьа ша буьйсанна хьалха а хӀуьттуш ламаз хӀунда ца дира те? Ша Дела хьахочарах хӀунда вацара те? Шена АллахӀ Дала шортта рицкъ делла хилча, сагӀанаш хӀунда ца лора те ша? И Дала шега дӀало аьлла долуш долу закат дӀа хӀунда ца лора те ша? Шен шортта ницкъ хилча, хӀокху къоман юкъахь долуш долу хӀуманна дӀа а хӀоьттина, гӀоьнча хӀунда ца хилара те ша? Шен Ӏилма хилча, Ӏилма нахана дӀадовзийча, и дӀакхачош, цуьнан пайда хӀунда ца бира те ша? Делан дуьхьа шуна шена юкъахь Ӏелам нах хилча, цаьрга хатта а хоттуш, Дала хӀун боху те, и довза хӀунда ца хиртара те ша бохуша, вай дагардича, дуккха а хӀумаш цу юкъа дохку. ХӀора стаг дохковир волуш волу де ду иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и де тӀекхачале само яйтина, АллахӀ Деле дирзина, АллахӀ Деле тоба а дина, диканиг деш а, вониг Ӏаддуьтуш а царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла шун.